ХӀай Адам аьлла, Адамина тӀедогӀур ду-кх оцу дийнахь адам гӀо доьхуш, хӀай Нухь аьлла, Нухьина тӀе а богӀур бу-кх уьш. ХӀай ИбрахӀим, хӀай Муса, хӀай Ӏийса бохуш, хӀоранна тӀе гӀур ду-кх адам гӀо доьхуш оцу дийнахь. ХӀора пайхамар ша-шена сагатдеш эр ду-кх цаьрга: «Сан дегӀ, сан дегӀ», – аьлла. Ӏийсас эр ду-кх Мухьаммадана тӀе гӀойша, Адам кӀентий эла волчу Мухьаммадана тӀе гӀойша, хьалха дӀа мел дахана, цул тӀаьхьа мел дахана адамийн эла волчунна тӀе гӀойша. Мухьаммадана тӀе богӀур бу уьш, Делан Элчано боху тӀаккха, Делера салам-маршалла хила, шен ду иза, эр ду ша. Ша шафаӀат дийр ду шуна, Ӏарш тӀе гӀур ву со, сужуде гӀур ву-кх со. Шега эр ду-кх: «ХӀай Мухьаммад, хьалаайбе хьайн корта. Хьалаайбе хьайн корта, хӀай Мухьаммад. Деха хьайна луъург, ша хьуна луъург луш ду хьуна тахана, шафаӀат де ша хьуна, делли хьуна и». Ас эр ду-кх: «ХӀай сан Дела, сан уммат, сан уммат, хӀун хир ду те сан умматах?» Оцу дийнахь дӀавер вац вайн дукхавезаш верг вайна уллера. Оцу дийнахь дӀавер вац вайн дукхавезаш верг вайна.